Tuni Pentecost nikho loupi tah mai muthei dinga hin nadamna pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Muntina um houbung mipi ho jouse, ken jong Jesu Christa minin nabonchauvin chibai kahin bolin ahi. Coronavirus i gamsunga ahung khohset tah jeh in, i gam government in dan le mol tamtah eisemkhum tah jeh uvin, kipunkhomna ho, fellowship ho neithei louvin umta jongleu hen, lamkai ho tohgon thepna jalin, tuni hin hiche tobang program iga mang thei uvin, muntina um houbung mi hon jong kathusei hi nana jah thei ding jeh uvin kakipah lheh jengin, lamkai ho tohgon jalin, lamkai ho jalin Pathen thangvahna kahin pen ahi. Coronavirus jeh hin insung tamtah in angai tahtah te ho achan tauvin, gentheina hahsatna tamtah ihinkho uva alhung tan, loikhat neh le chah a hahsatna tamtah in jong ithoh gam tauvin ahi. Ahinla kangaito dan a chun, coronavirus hahsatna itoh ho hi phat hung che chen tin hung bei nante. Ahinla hiche bei jongle, maban hinkho hi itobang hiding ham ti seithei koimacha iumpouvin ahi. Hiche sanga hahsa jo hung lhung nalai thei ahi jing jeh hin, maban a hi itobang hung lhung ding ham ti hi koimachan isei thei pouvin ahi. Coronavirus first wave ahung hi lai chun itoh lai ningkum phat ho chu iga gel a ahile hahsa pen ding hitam ina tiuvin. Ahinla hiche sanga hahsa jo second wave hin ahung lhung kit tan ahi. Akhuti ahile second wave jong hung kichai jongle, hahsatna hi eiho a kona bei ding hinam, ahiloule kichai mong ding hinam ti pa hi ngaito khampha kasan ahi. Ahinla kasei nom chu, tunia kasei nom chu, hahsatna, maban a hi hahsatna ipi hung lhung ham, hung lhung lou ding ham ti pa sanga poimo jo kasah chu, itobang hahsatna hung lhung jongle, hiche ho kimaitopi thei dinga nang le kei ikisemtup chu poimo kasan ahi. Pathen in achate hi nomtah a vangam kai ding le ahiloule nomtah a Christian hinkho mang ding hin eideisah pouvin ahi. Hahsatna tamtah ho hi ithoh uva, hiche ho ithoh galkai uva, galjona hinkho inei diu chu, iman diu chu Pathen in eideisah u ahi natoh lhon hin, ihinkho uva hahsatna itoh diu jong hi khatvei vei le Pathen in eiphalpi u ahi. Hiche chu geldoh jing pumin houbung mite hon jong iumna mun cheh uva, hangsan tah in maban hinkho a hahsatna um ho, genthei hahsatna ho jouse kimaitopi a, Christa hatna sunga, Christa hatna jal a galjona hinkho a hing thei ding khom a nang le kei ikisemtup hi apoimo e. Pathen in eiching untin, eiveng untin, nikhat tengle nom le kipah a, houin mun ho a Pathen ihoukhom uva, khat le khat ikivilto uva, ikipolkhom uva, hinkho le phat imankhom kit diu hi ikinepnau ahi natoh lhon hin Pathen henga taonan geldoh jing ute, hatah in panla ute ti pa chu, thumasa kahin seinom hintin. Tuni Pentecost nikho ahi natoh lhon ahin, tuni hin Lhagao Thenga dimna hinkho kiti thudol hi ana seikhom leu hen ti kanomin. Solchah bung 2na chang 1na kona chang 4na hi hin simin kate. Chuin Pentecost ni ahung lhun tan ahile, abonchauva mun khatna umkhom ahiuvin, chuin phulou helouvin, vana konin hui hattah nungin bangin ahung nungin, atounau in chu adimsoh jengin ahi. Chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhen jaljal in achung cheh uva achongin ahile, amaho Lhagao Theng adimset tauve. Amaho Lhagao Theng adimset tauve. Hiche laitah chu ideinau ahin, Pathen in athutheng isimnau ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Pentecost nikho ahung lhunin atin. Pentecost Pathen in a Lhagao Theng ahin sol nikho ahi, Pentecost kut kiman nikho ahi ti pa hi muthei dingin aumin. Pathen in amite Israel te in ana man diu kut ana peh poimo tahtah ho lah a Pentecost kut kiti hi khat ana hin ahi. Hiche hi ipi jeh a man u ham itile, lhosoh ga kut jong ana kitin, ga masa kut jong ana kitin, lhosoh ga ho alah khom teng leu, hiche kut chu ana man jiu chu ana hi. Chule phat hung che peh in, Egypt gam adalhah uva kona Sinai lhanga thusompi Mose mangcha Pathen in ana pe. Hiche hetjingna ding a chun, hiche kut jong hi man in ana um in ahi. I hetsah ma bang uva chu, Egypt gam ana dalhah uva kona isim a ahile, ni 50 ni chetna hi, hiche thusompi hi pe a um ana hi uve. Hijeh a chu hiche thusompi kipe pa hi geldoh jing ahi theina dinga chu hiche kut jong hi ana man u ahi. Hijeh a chu Pentecost kut aman laitah uva hi, Pathen in alhagao theng miho chunga hi ahin buhlha ahi ti pa hi mu thei dingin aumin. Eihon Pentecost Day iga man kit pau hi ahile, Pentecost ihin ti nau jeh hi ahile, Jesu Christa athodoh a kona ihin sim uva ahile, ni 50 ni chetna chu Pentecost Lhagao Theng hung kum hijeh ahi. Hijeh a chu eiho dinga hiche nikho hi poimo mama jing khat chu ana hin ahi. Chule i Bible chang simnau chu ivet kit na ahile, hui hattah nun gin bangin ahung nungin, lei ahung kila in, hiche lei chu meikong tobangin leilim in ahung kila in, hiche chu akikhen jaljal in miho chunga achun ahi. Hiche phat na chun miho jouse chu Lhagao Theng adim tauve akitin ahi. Ahile Lhagao a dimna kiti chu hiche Pentecost hin athiltup ho lah khat ahi ti pa chu mu thei dingin aum. Hijeh a chu tuni nikho hi Lhagao a dimna kiti chu ipi jeh, ahiloule Lhagao a dimna hinkho chu ihet theina diuva chu itobang chu Lhagao a dimna hinkho ham ti pa hi tunia isei got u chu ahi. Ahile Lhagao a dimna iti teng le hin ngaidan chom chom tamtah aumin, adeh in charismatic lam ho chun Lhagao a dimna itiu toh eihon Lhagao a dimna iti pau hi akibang pon ahi. Amahon Lhagao a baptisma chan ti hi aha sei lheh jeng uvin, hiche baptisma jong chu aphat seh a, aphat dungjuia chan jing jeng ding dan a seiloi jong aum uvin ahi. Chuteng le houin sunga pao hetlouva pao ham, ahiloule gaothu gasei ham, ahiloule lhima galam a, du du du, si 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 gati a, hitobanga gaum chu Lhagao a dimna khat in agel uvin ahi. Benny Hinn kiti holoi, ahiloule Ben Drakes kiti holoi jeng jong ivet na ahile, amahon Lhagao a dimna ati pau hi jat chom in akimu thei kit in ahi. Benny Hinn loi jeng in jong akhutpiu ham, akhutchal ham a mi chalpang asuhkhah uva ahile, thal lhuh uva, khohelouva lum jeng u. Hiche chu Lhagao a dimna khat in agel uvin ahi. Bhutan a kaum lai jeng in jong Ben Drakes kiti khat aumin, ama hi New Zealand cricketer khat ana hin. Ahung pengthah phat na hin Kathmandu, Nepal a missionary dingin ahung kipen. Ama chu Bhutan a thusei in ahungin, hichea chun jan khat athuseina kaga pangin ahile, akhutpi a miho chalpang asuhkhah le lhu chet chet jeng. Hiche chu Lhagao Theng a dim ahi atin. Ahinla ken jong hiche phat na chun amaho chu ichan ham in kahoupin, ichan ham in kahoupin ahile, amahon asei u chu, kathal lhuh a chun kho jong he mungmal louvin, kaum melmol uve, kho he jong kahe duhdah poi ti, ti ngen chang chu ahiuvin ahi. Hiche phat na chun kalunggel ngaitona chun, Lhagao Theng a suhdim a mi aum teng chule, hiche tobanga chu um hinam ti pa chu lunggel lentah mai in kanei in ahi. Bible ivet na ahile, hiche lai jenga Solchah bung 2 na jenga jong hi ivet na ahile, Lhagao Theng ahung chan uva, Lhagao Theng a suhdim a hung um phat uva hi, ahinau pa hi ivet na ahile, lungmo belbul ahilou dan u hi kicheh tah mai in mu thei in aumin ahi. Mipi ho jeng in jong, solchah ho thusei chu kicheh tah mai in ajaovin. Solchah ho jeng in jong, Bible mun chom chom a thusim ho, thu kisun ho, quote abol uvin, ahiloule Israel te thusim, Israel te gitlouna, chonsetna, Christa chunga thilbol khelnau, ahiloule Pathen lung ana tolounau ijakai chu seipeh in aum uvin ahi. Hiche chu ahile chu, alungmo pouve ti hetna ahi, hetthei ahi. Solchah bung 7 na lam dede khu ivet na ahile, Stephen, Pathen Lhagao Theng a hung dim phat na khun ivet na ahile, koi lungmo belbul ma lah a lah in, gam 120 a kona hung kikhom delegate ho chu Pathen thu akinelpi uvin ahile, Stephen chu anel jou pouve kiti chu. Hijeh chun min Pathen Lhagao polna hung chan uva, Pathen Lhagao in asuhdim teng le, Pathen Lhagao thahatna chun athum a, Pathen Lhagao chun chihna hetna ape a, thahat ape a, thilbol theina min achan tha nalai hi. Khohe louva hitia thal lum a, mo um jeng pa chu, hilou ahi ti pa chu, mu thei ding in aumin ahi. Adeh in eiho evangelical ho hin, Lhagao a dimna iti pau hi, midang ho toh ikibah lou nau chu. Lhagao Theng a dim iti teng le, Pathen Lhagao Theng in, adei bang banga, kahinkho, nahinkho a control pa chu, Pathen Lhagao Theng a dimna in, isei uvin ahi. Hiche chu, hiche dungjuia chu ivet na hile, Pathen Lhagao Theng a dim kiti chu, houin sunga galam ham, ahilou le banga gakal a si, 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 di, di, di gati ham, ahilou le gaothu gasei ham, ajat jat gabol pa chu, Lhagao Theng a dimna, hiche sanga poimo jo chu ipi ham itile, polam hinkho ahi ti pa chu mu thei dinga um ahi. Solchah ho lekhabu jeng jong hi ivet na hile, bung 1 na kona bung 2 na sung ho hi, houin sunga Lhagao Theng adim uva, houin sunga experience kisun ahi. Bung 3 a kon hin veleu chun, atop chan gei hi, Lhagao Theng a suhdim a um uva, polam a activities u. Polam a hinkho. Polam hinkho. Hiche Lhagao Theng a dimna hinkho, polam hinkho pa chu kisun ahi. Hijeh chun tuni nikho hin Lhagao Theng a dim iti pa chu, houin sunga igalhim a igalam pa chu hijou louvin, polam a ihinkho, Christa in kahinkho adei bang tah a thujo, ahilou le Pathen Lhagao Theng in adei bang banga kahinkho athujo a, adei bang banga kakimanchah, adei bang banga kaum pa chu, ama control na noiya hinkho kaman pa chu, Lhagao Theng a kadimna, Lhagao Theng a nadimna ahi ti pa chu, isei nom u ahi. Ahile Lhagao Theng a dim ho chun, itobang hinkho aman jiu ham, itobang aum ji ham ti pa hi, ana ve kit leu hen. Chang 37 na chu ivet na hile, mi Lhagao Theng a hung dim teng chule, mihon ama hina akihet uvin, mi chonse ahi ahung kimudoh jiuvin ahi. Mipi ho hin masanga chun Lhagao Theng a hung dim masang uva chun, mi chonse ahi lam u le, ahilou le abolkhel, atohkhel nau, imacha aseinau akimu pon ahi. Amavang Peter in Pathen thu ahin sei a, Pathen Lhagao in alah uva na ahin toh tahtah phat na chu, O, Pathen masanga lhing jou lou kahi, mi chonse, mi gilou kahi, ti pa chu amahon jong ahung kimudoh tauvin ahi. Hijeh a chu solchah ho koma asei u chu ipi ham, sopite ho, huhhing kachan theina diuva ipi kabol diu ham, atiu ahi. Hiche chu Pathen Lhagao Theng a dim ho hinkho ahi. Ahile tuni nikho a kasei nom chu, nang le kei hin Pathen Lhagao polna kachang e iti jing lai ahi, itobanga nangma hinkho hin akivet nam? Ahilouleh nangma kingaisah louva, nangma chu pha kisa mama jing, midang ho phasa lou, ahilouleh midang ho demdem jing, seisese jing hinkho naman nalai ham? Nangma kimu louva, miho phatlou nangin mu nalai, ahilouleh nangma sanga midang ho phalou joh a gel jing nalai nahile chu, Pathen Lhagao polna kachang poi, Pathen Lhagao suhdimna chu kachang khapoi, kachang poi ti chu a proof na khat hi jing ahi. Min Pathen Lhagao polna hung chan teng chule, ama lhinlelna hon kimu a, chonse gilou ahi dan ho, ahilouleh Pathen masanga lhinglel ahi dan ho chu hung kimudoh ahi. Ahile tuni nikho a nang itobanga nakimu am? Mihem ho hi ngaito ahile, eima sanga midang ho hi phalou joh a gelna, mel jeng jong midang ho sanga hoi joh a kigelna pa hi kinei soh kei. Ahinla sopite ho, hiche chu nangma midang ho sanga nahoi joh jeh a hitia chu nagel hilou ahi. Nangin midang ho toh nakitekah dan chu, nangma phatna toh midang ho phatlouna natekah jeh a chu nang chu aphajo dan a nakigel. Kei jingkah tao hat, ama tao khalou. Kei soma khat gunchu tah a pe, aman pe hoilou, pe duhdah lou. Kei chu apha kahi, kahi jing chu. Ama phatna toh nang phatlouna tekah le chun nang chu aphalou jo nahi thei dia? Nang phatna toh ama phatlouna natekah jeh a chu nang chu apha. 100 marks namu jing jing chu. Full mark namu mu jing chu. Hiche chu nangma phatna jeh hi jolouvin, nangma nakivet dan, ahilouleh Pathen Lhagao vin napol dan kisuh lou jeh a chu, adih lou jeh a chu, ahilouleh Pathen Lhagao polna nachan lou jeh a chun nangma kivet dan pa chu, chun nang chu pha kisahna a kive nahi jo nahi. Hiche chu nang naphat jeh hilou ahi. Solchah Paul te ho loi bang mi thupi mama, mi len mama, ahilouleh Pathen gam a dinga mi nasa mama ahiuve. Ahinla amaho kimu dan u khu veleu chun, Corinth bung 15 chang 9 na, First Corinth bung 15 chang 9 na khu, solchah ho lah a neo pen kahi, solchah dinga hung tahlou kahi ati chu. Solchah Paul banga qualified, solchah dinga qualified hi midang um ding ham ti thei khop ma qualified ahi. Ahivangin ama kimu chet dan chu, kei hi solchah ho lah a neo pen kahin, solchah dinga jong lhing jou lou kahi ti chu. Ahilouleh Ephesi bung 3 na chang 18 na khu ve kit leu chun, tahsan chate lah a aneo pen kahi, ati chu. Akimu chet dan dan chu. Pathen Lhagao vin mi apol teng le ama hina, ama hatna, ama phatna sanga chu alhinlelna, Pathen Lhagao vin ahetdohsah a, o, kei hi Pathen masanga lhing jou lou kahi, miho sanga noinung jo kahi, miho sanga lhasam jo kahi, miho sanga thahat lou jo kahi, bol thei lou jo kahi ti pa hi kimu chetna hi min anei ahi. Adinmun pa chu min kimu chetna nei ji. Sopite ho, tuni hin pha ikisah jeh uva Pathen in chonpha eisim u hi naisai lou. Pathen anga nang le kei ichonphat nau hi thil ni aumin ahi. Khatna chu ipi ham itile, Pathen in Jesu Christa vanga chu nang le kei ichonset nau pa chu chonsetna eisimpeh lou, eimupeh lou. Chonse lou banga eivet jing u. Hiche chu kachonphatna hi chu. Rom lam khu ivet kit na hile, Rom sunpa khun hitia question abol chu. Abraham khu Ur khopi a hin dalha a chu chonpha kisim ham, chep atan a kona chu chonpha kisim ham ti khu question abol chu. Aman ahin sei khu. Ur khopi a dalha a kona chonpha kisim ahipoi. Ahilouleh chep ahin tan jeh a jong chonpha kisim ahipoi. Amavang atahsanna khu Pathen in chonphatna apompi ahi ti chu. Tunia hi nang le kei in thilpha igabol jeh, igatao hat jeh ham, ahilouleh thilpha igabol ho jeh a chu Pathen masanga chonpha kihi naisai lou ahi. Jesu Christa chapa, Jesu Christa vanga chu nang le kei chonsetna gitlouna pa chu Pathen in eimupeh lou jeh a chu chonpha ihi. Ahilouleh Pathen itahsanna le Pathen a ikingahna laitah chu Pathen in chonphatna eisimpeh jeh a chu Pathen anga lhing ahilouleh chonpha ihi thei hamham u ahi. Hijeh chun tuni nikho hin sopite ho, Pathen Lhagao polna ichan uva ahile, ichonsetnau, ilhinlelna ho hi ikimudoh tei ding u ahi. Hiche tobang experience hi nangin natona am ti pa hi akhatna ikidoh nom u chu ahi. Anina dinga chun, min Lhagao Theng in ahin control a, Lhagao Theng a suhdim a ahung um tengle, ahinkhoa chu kikhelna um teitei ahi. Lai in jong ina sauvin, "Great change since I was born. Great change since I was born." Christa a hinna kanei, kikhelna lentah, kikhelna kidangtah aum e ati. Kikhelna um teitei chu hiche Solchah bung 2 na jenga hung kimu thei, kikhelna tampi mudoh thei dinga um ahi. Khatna chun chang 4 na khu, bung 2 chang 4 na khu sim leu chun, pao chom chom in thu ahin seiuve ti chu. Bung 2 chang 8 na khu sim kit leu chun, midang ho thusei chu, midang hon ama paova thu asei chu ama pao banga, ama paova thu kisei bangin ajaovin ahi, kiti kit chu. Chang 13 na khu ve leu chun, mihon lengpi tui khamin, kham ahisah uve, kiti kit chu. Chang 47 na khu ve kit leu chun, Pathen avahchoi uvin, Lhagao Theng a suhdim a um phat uva chun, Pathen avahchoi uvin, miho lungdeidei in hinkho amang uve, kiti kit ahi. Kikhelna thupi hilou ham? Solchah ho hinkho jeng jong hi ve leu chun, kikhelna thupi tah mai um ahi. Adeh a Peter te holoi jong ve leu chun, Gethsemane hon a Christa matsa um ding jan ho abang, koima chan Christa a dinga pang ngam umlou. Peter vang chu hangsan loi che ding dan ahi. Achemjam asadoh a, thempu pipu pa, sohpa bilkol asat lhah ngam ahi. Seijui dang ho chu ata chu, amaho amat gon u jong hilou, Jesu Christa ahilouleh, ahouhil u a teacher pa u amat phat uva chu, jam mang soh kei. Mark didi khun, ama chungthu kisutna khun, tupat pon ne, pon akisil ahin, aponsil jong chu adalhah a sagoh keuva jam mang ahi, ati nalai. Christa a dinga tahsan umlou. Ahilouleh Christa a dinga thingam khat jong ana umlou chu. Peter jong chu gave leu chun Jesu Christa chungthu vaihom thu atan lai uva jong chu, pam lam a sunga galut ngam lou, pam lama um a mihon, nang hi ama seijui ho, ama nungjui ho lah a khat hi nate ti leu, kahe phapoi ati chu, thum vei jen asei lem chu. Hiche tobanga Jesu Christa dinga kitah louva hinkho mang ana hi jongleu, Lhagao Theng a suhdim a um a, Lhagao Theng in ahin thujo phat uva chun, ahinkho chu kihung kikhel ahi. Veleu chun hiche lai jenga jong Peter hinkho kikhelna chu ipi ham? Mihon lengpi twikham ahi ati lai a chu Peter hung dingdoh a, O sopite ho, amaho hi lengpi twikham ahipouve, Lhagao Theng a suhdim a um jo ahi, Lhagao Theng in ahinkho hi athujo jo ahi tia, Lhagao Theng a dim ahi dan pau chu hangsan tah a asei ngam. Kikhelna thupi hilou ham sopite ho? Min Pathen a hi, ahilouleh Lhagao Theng puihoina chan a, Lhagao Theng in kahinkho chu athujo tengle, automatic a chu kahinkho chu kikhel teitei ji ahi. Ahile tuni nikho a dang, hiche experience chu nanei na am, nahinkho kikhel ahi nam ti pa hi kahin doh nom ahi. Luke bung 19 na khu sim leu chun, Zakai namu ding u ahi. Zakai jong hi thupi mama khat ahi. Kaidong ana hi. Michonse a mihon ana gel chu ahi. Ahinla Jesu Christa toh hung kimuto phat na khu ipi ti tam? Zakai hung dingdoh in, kanei lah a keh khat hi mi vaicha genthei ho peng e. Tua kona lepthol a kalah kit na hile ajat lin leng e ati top jing. Jesu Christa khun Zakai koma, O Zakai, nang hi michonse nahin, hung dingdoh inlang nachonset phong inlang, ipi pi nahaisan dem, ipi nabol dem ati naisai lou chu. Amavang Jesu Christa toh hung kimuto phat na chu, kei hi michonse kahi, kathilbol kachonset hi, ahilouleh kagitlouna pa hi, Pathen anga kalhinlelna ahi ti amu chet phat na chu, automatic a chu Pathen toh, Pathen deidan a hinkho aman ding tah jeh chu automatic a chu hinkho hung kikhel ahi. Masanga mi koma sum ana la, lepthol a ana la pa chun apeh ta chu. Akhut athal a um jing pa chu akhut na hung um ahi. Opposite hinkho aman ahi. Tunia hi kahin doh nom chu sopite ho, Pathen cha ihina uva hi, hinkho kikhelna ichan a nangin na experience ta am? Ahilouleh Pathen cha kahi ti ngal a nahinkho chu hibang banga, nangma deidan a, ahilouleh nangma nopdan dan a hinkho mang nalai nahi kha hile tunia hi nakigel phat ngai kasan ahi. Pathen Lhagao a suhdimna hinkho hi natoh kha lou hiding ahi. Hijeh chun tuni nikho hin Pathen Lhagao a suhdimna, Pathen Lhagao in kahinkho hi adei bang banga athujo a, adei bang banga acontrol theina dinga chu tunia hi nang le kei hi Pathen khut a ikipe a, Pathen in adei bang banga amanchah dinga hi ihinkho hi iphal theng u hi poimo kasan ahi. Kuten lang le Pathen Lhagao in eilo dim untin, hiche leiset in hahsatna gentheina ijat toh jongleu hen, kipah tah a hinkho iman thei ding u ahi. Hijeh chun tuni hin Lhagao Theng a dimna hinkho hi nei cheh dingin tuni hin sopite ho, houbung mipite ho jouse, hiche experience hi nei cheh dingin Pathen minin ikitem uvin, Pathen in athu isei u chomcha hi ibon uva dingin phatthei bohpeh tauhen. Kakipah e.